Mejuah-juah man banta perpulungen si nikelengi kami. Uga beritanta kerinana, arapken kami maka tetap mejuah-juah la kurang sada kai pe. I bas wari enda jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta. Arapken kami Kata Dibata si peseh kami, tetap ibanci jadi pergegeh man banta kerinana. Sope kita ndengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas paksa enda Tuhan, ate kami radu ras ngorati KataNdu si badia si jadi bahan perpulungen jabu-jabu kami. Sampati kami guna ngantusisa, segelah KataNdu e tetap jadi pergegeh man kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami. Arah AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perbahanen Rasul 11 ayat 19 seh 26, bagenda Kata Dibata. Kalak si enggo tek man Yesus merap erkiteken peniksan si jadi kenca Stepanus ibunuh. Piga-piga kalak seh ku Penike, Kiperus ras Antiokia. I je iberitakenna berita kerna Yesus man kalak Jahudi saja. Tapi piga-piga kalak si seh ku Antiokia e, e me kalak i Kiperus ras kalak i Kirene, meritaken Berita Si Meriah kerna Tuhan Yesus man kalak si labo kalak Jahudi pe. Tuhan nampati kalak e i bas ndahiken dahinna, e maka nterem kal kalak tek dingen ngendesken dirina man Tuhan. Perpulungen si i Jerusalem megi berita kerna kai si enggo jadi i Antiokia, e maka isuruhna Barnabas ku jah. Kenca seh Barnabas i Antiokia, meriah kal ukurna ngidah lias ate Dibata si enggo seh man kalak e. Iajukna perpulungen e gelah tetap erkiniteken man Tuhan. Perbahan merandal kal Barnabas, bage pe ia dem alu kuasa Kesah Si Badia, dingen nteguh kinitekenna, e maka nterem kalak si tek man Tuhan. Jenari berkat Barnabas ku Tarsus, ndarami Saul, kenca jumpa radu ia ku Antiokia. Sada tahun dekahna ia ras perpulungen e, janah i bas sada tahun e nterem kalak iajarina. I Antiokia me tangtangna ajar-ajar e igelari Kristen. Perpulungen si nikelengi Dibata, i bas wari enda si jadi temanta, e me tek dingen ngendesken diri man Dibata. Jadi adi siidah kai si nindai si terjadi i bas perpulungen i bas Perbahanen Rasul 11, banci siidah uga perpulungen e tetap encidahken kinitekenna man Tuhan, amin pe si tuhuna ia sangana ngenanami kiniseran. Adi nina i jenda kalak si enggo tek man Yesus merap erkiteken peniksaan si jadi kenca Stepanus ibunuh. Banci jadi dah kam i tengah-tengah kegeluhenta, adi siidah kinata si terjadi i bas perpulungen enda ndai, banci dah kam adi la lit peniksan e, surut kiniteken e. Tapi adi siidah maka perpulungen si isiksa i Jerusalem enda ndai justru la surut kinitekenna. Bukti la surut kinitekenna, memang ia ndarat i Jerusalem nari, tetapi pelayanannya tetap ilakukenna. Seh ia i Penike, seh ia i Kiperus, ia tetap mpeseh Kata Dibata. Ertina dah kam, secara penderitaan karena Berita Si Meriah e lompat ia, kiam ia. Tetapi secara pelayanan, dia tidak pernah surut, tapi justru tetap muat bagin guna mberitaken kerna Yesus Kristus. Kekelengen Dibata. Melala hal banci jadi adina reh kiniseran nderpa bas geluhta. Banci jadi memang reh gegehna kinitekenta, sebab reh tutusna ateta ertoto, reh gegehna kita mindo man Tuhan. Tapi banci jadi ka dah kam, erkiteken beratna perbeben e, piah dungna lanai kita tek man Tuhan. Labo kap lit Dibata e ateta. Uga dage sibahan carana, segelah i tengah-tengah kegeluhenta enda, terlebih di dalam masa pandemi enda, lit ka virus Omikron si genduari terjadi tengah-tengah kegeluhenta, tapi la surut kinitekenta. Artina ndai dah kam tek dingen ngendesken diri man Tuhan. Artina dah kam penderitaan ini boleh saja terjadi, tetapi iman kepada Tuhan tidak pernah luntur karena penderitaan. E kuakap perlu jadi kelemen i bas kita. Perpulungen si erkiteken peniksaan ndai, kepercayaannya kepada Tuhan tidak pernah surut sekentisik e pe, tapi tetap bernyala-nyala. Karena itu mereka tetap memberitakan, karena Berita Si Meriah, ku ja ia seh. E maka kekelengen ni Dibata. Adi sinen ka seterusna, bahwa awalna memang ia tetap mpeseh man kalak Jahudi, tapi dungna man kalak Junani pe. Ertina ngatakensa bahwa Berita Si Meriah e reh dekahna, reh belangna. I bas ki Pinike, Kiperus, seh ku bas Antiokia. Antiokia ini adalah kota terbesar, kota nomor 3 terbesar pada pemerintahan Romawi tupung paksa si e. Jadi, kekelengen ni Dibata la surut, tetapi tetap semangat. Orang biasa muat bagin dalam pelayanan. Mereka bukanlah pelayan-pelayan si mungkin enggo itangkuhken, tapi mereka adalah orang-orang biasa. Tapi karena iman mereka kepada Tuhan, la ia ngasup sinik, tapi iberitakenna kerna Yesus e si enggo itandaina e i tengah-tengah kegeluhenna. E maka nina bas ayat 21, Tuhan nampati kalak e i bas dahinna, e maka nterem kal kalak tek dingen ngendesken dirina man Tuhan. Ertina bahwa ketika mereka ambil bagian di dalam memberitakan firman Tuhan, Dibata ambil bagian, nyertai ia, mpeturah akan kata Dibata e, kiniteken e man kalak si ndengkehkenca. Jadi dah kam buat baginta guna mberitaken kata Dibata e i tengah-tengah kegeluhenta. Buat baginta alu tutus, arah erpalasken kiniteken kita karena kita percaya kepada Tuhan, karena kita percaya akan kebesaran Dibata. Si erbahanca kita pe muat bagin i bas nuriken kata Dibata e. Dibata si erdahin lako mpeturah kata e i bas kegeluhen kalak si ndengkehkenca. Kekelengen ni Dibata, kenca ibegi perpulungen Jerusalem maka i Antiokia ndai enggo lit i je perpulungen si memang enggo ncidahken kinitekenna man Tuhan. E makana ikirim Barnabas ku je. Barnabas adi ndai jenda ikatakenna, e me sekalak si memang dem alu lias ate Dibata, dingen dem alu Kesah Si Badia, si erbahanca nteguh kal kiniteken kalak si nterem, dingen reh teremna kalak tek man Dibata. Kedatangan Barnabas juga membawa pengaruh yang sangat besar nandangi perpulungen i Antiokia. Sebab ia reh alu dem penuh kelemah lembutan. dingen dem alu Kesah Si Badia. Ertina dah kam, di dalam ia memberitaken Kata Dibata e, ikatakenna alu kesabaren dingen alu kuasa si rehna bas Tuhan nari, si erbahanca makana tertanam kal kiniteken e man kalak si ndengkehkenca. E makana kekelengen ni Dibata tengah-tengah perpulungenta enda, i bas dirinta sekalak-sekalak. Kirana memang kiniteken e terus sirawat i bas geluhta. Terus kita ngasup erpengendes man Tuhan alu tutus. Segelah alu bage kita pe erpalasken kiniteken si bas kita e, reh dekahna, reh semangatna, reh dekahna, reh gegehna, arah perbahanenta, arah pengerananta, arah kita mberitaken Kata Dibata, reh teremna kalak banci tek man Tuhan. Saja ngenca dah kam bagi ning kami ndai si pemena i bas kami mbabai Kata Dibata enda. Banci erkiteken perbeben si mberat e, erbahanca munci kinitekenta, luntur kinitekenta man Tuhan. Ateta min kai si pindo e jadi kerinana, kai si totokenta e ibereken Tuhan kerinana. Tetapi perpulungen enda, dia terus merawat kinitekenna di dalam penderitaannya. Dan di dalam penderitaannya justru Allah berkarya, si erbahanca tambah-tambah ka kinitekenna. E makana kita pe banci jadi arah perbeben si terjadi bas kegeluhenta. Adi terus kita tek ras erpengendes man Tuhan, sebenarnya kita juga akan dikuatkan melalui pergumulan kita dalam penyertaan Tuhan man banta kerinana. E maka sicidahken sikap nggeluh kalak si tek man Tuhan e, bagi Barnabas ndai, bagi perpulungen ndai, si erbahanca dah kam ning kalak i Kristen, e si pemenana igelari Kristen. Kristen artina pengikut Kristus. Dari mana didapat dia pengikut Kristus? Dari sikap hidupnya. Ia pe ngatakensa kami pengikut Kristus. Janah kalak pe si mungkin saja ngidahsa itu adalah pengikut Kristus, erkiteken sikap hidupnya yang berbeda dengan orang yang ada di sekitarnya. Ola kari ninta Kristen aku, Kristen aku ninta me bage, tapi perbahanenta e la nunjukken Kristen dirinta. Kita ka nge kari kapndu si gutulna bas kuta e. Kita ka nge kapndu kari Moria si luar biasana la ulina misalna i tengah-tengah perpulungenta, tengah-tengah pendahinta, tengah-tengah kutanta. Tapi kata Kristen i jenda ncidahken, inilah dia, pengikut Kristus yang berbeda dengan yang lain. E maka kekelengen ni Dibata memang labo nukah guna merawat iman e i tengah-tengah geluhta. Tapi tek kita, sepanjang kita terus ngendesken dirinta, sipelihara kinitekenta, tentu kita pe ipengasup Dibata erdalan i bas kiniteken e. Si erbahanca lit pe perbeben e, erdalan kita bas kiniteken, erpengendes kita man Tuhan. Idah kalak, e kalak Kristen ndai, la kepeken ia labuh lit pe perbebenna, tapi terus kepeken idah Dibata kap si nampati ia i bas perbebenna. Jadi kekelengen ni Dibata, mari, kai pe jadi bas kegeluhenta, rawatlah iman kita kepada Tuhan. Ola murah kita labuh, tapi mari erpengendes kita man Tuhan. Biarlah Tuhan yang menolong kita dalam setiap pergumulan kita. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, i bas wari enda. Kam dage si masu-masu katandu si enggo dengkehken kami. Segelah tetaplah ipelihara kami kiniteken kami man bandu. Amin gia mbue kal perbeben kegeluhen kami, Tuhan. Tapi terus kami erpengendes man Kam, janah bas perbeben e pe Bapa, Idalani kami bas kiniteken kami man baNdu, janah tek kami je pe Kam reh, lako nampati kami kerinana. Enda me kami Bapa reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.